Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ горӕтмӕ хуссар-скӕсӕны ӕрдӕгӕй ӕрбахизӕны 1990 дыккӕгӕм азы ӕвдӕм июны Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны рӕстӕджы ӕнӕмсӕр тохы фӕмард сты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕхсӕз хӕстоны. Санахъоты Гришик, Гуыбаты Зураб, Дзабиты Геннадий, Юрий Кожухов, Александр Михайленко ӕмӕ Гӕбӕраты Станислав. Уыдон цыртыл абон президент Гаглойты Алан мидхъуыддӕгты министрады Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ ӕмӕ ветерантӕ сӕвӕрдтой веноктӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Делегацийы уӕнгтӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой ӕдзард хъайтарты рухс нӕмттӕ. Радон хӕрзаудӕн ӕххуыс нӕ хӕстонтӕн. Президент Гаглойты Алан сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн арвыста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг автотранспорт. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ис комкоммӕ бастдзинад дӕлхӕйтты командӕгӕнджытимӕ ӕмӕ хӕстонтӕ сты ӕппынӕдзух йӕ хъусдарды бын. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан арвыста «До звезды Ходневая» сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ. Хӕдтулгӕтӕ службӕгӕнджытӕн фӕхӕццӕ кодтой президент администрацийы уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтимӕ. Хӕдтулгӕтӕ ӕрвыст цӕуынц хӕстонты сӕрмагонд куырдиатмӕ гӕсгӕ. Пайда сты сӕ хӕстон уавӕрты бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ хӕс кӕнынӕн, цӕфтӕ эвакуаци кӕнынӕй райдайгӕ хӕцӕнгӕрзтӕ ласыны онг. Техникӕ дих ӕрцыд ӕфсӕддон дӕлхӕйтты хсӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ фондз хӕдтулгӕйы, Плиты Иссӕйы номыл полк дыууӕ хӕдтулгӕйы, кӕцытӕ техникон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕхӕццӕ уыдзысты бынатмӕ. Диверсион развӕдсгарӕн отряд Аланийӕн иу хӕдтулгӕ. От лица военнослужащих 4-й военной базы выражаем огромную благодарность Алану Гаглоеву, президенту Южной Осетии, за предоставленные автомобили высокой проходимости, которые помогут приблизить нашу победу. Победа будет за нами. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын Аланы Георгиевичӕн, Ошенидоты тыххӕй, Стыр Ибонхайы писателы фӕстӕмӕ, алыхатт дӕр бузныг дзурын райдайӕн нӕ хицауадӕн ахӕм хабӕртты тыххӕй. Народный фронт «Все для победы» также выражаем благодарность от лица военнослужащих 4-й военной базы. Хочется выразить огромную благодарность президенту Южной Осетии Алану Гаглоеву, а также фонду «Все для победы» за такой большой подарок для добровольческого корпуса в виде автомобиля «Нива» в количестве трех штук. Победа будет за нами. Спасибо всем огромное, кто участвует в данной добровольческой миссии. Аллах и Бригада ветерантӕн иу хӕдтулгӕ, батальон Сӕрмӕтӕн иу хӕдтулгӕ. Бойцы батальон «Сармат» выражаем огромную благодарность Народному фронту и президенту Республики Южная Осетия Алану Гаглоеву за предоставленную гуманитарную помощь в виде автомобиля. Победа будет за нами. Гаглойты Алан рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕцӕуы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ. Командирты ӕмӕ ӕфсӕддонты куырдиатмӕ гӕсгӕ арвиты гуманитарон ӕххуыс, кӕннод та йӕ фӕхӕццӕ кӕны бынатмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕппынӕдзух бастдзинад ис дӕлхӕйтты командӕгӕнджытимӕ. Комкоммӕ куырдиӕттӕ исы службӕгӕнджытӕй дӕр ӕмӕ контроль кӕны гуманитарон ӕххуыс куыд организацигонд цӕуы, уый. Раздӕр президенты хъӕппӕрисӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕхсӕз хӕдтулгӕ Нива, иу УАЗ, стӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы сӕрмагонд вездеход Mitsubishi L200. Уымӕй уӕлдай ма ӕппынӕдзух уырдӕм ласынц хостӕ, бастдзинады кусӕнгӕрзтӕ, хъарм уӕлӕдарӕс ӕмӕ хӕринӕгтӕ. Четкъуты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Се нхъӕлмӕ каст дзӕгъӕлы нӕ фӕцис. Ӕввахс рӕстӕджы Къуыдаргомы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты ӕрдзон газӕй ӕмӕ уый фадат ратдзӕн хуымӕтӕг царды уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынӕн. Ацы ӕхсызгон хъуыддагмӕ къуайсӕгтӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй. Ӕввахс рӕстӕджы Къуыдаргоммӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ӕрдзон газ. Ныридӕгӕн райдыдтой фыццаградон куыстытӕ. Ацы ӕхсызгон хабарыл цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты цины ӕнкъарӕнтимӕ. Уыдон 16 азы дӕргъы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, кӕд ӕрцӕудзысты ифтонг сӕ хӕдзӕрттӕ ӕрдзон газӕй. Знон 6 июны президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дзауы районы Начърипайы хъӕу. Ам уӕвынад кӕны ӕрдзон газ дихгӕнӕн станцӕ ӕмӕ ардыгӕй райдыдтой ӕрдзон газ уадзыны фӕдыл куыстытӕ дӕр. Абон та нӕ исӕн къорд фӕуазӕг Къуыдаргоммӕ, цӕмӕй базона цӕрджыты хъуыды ӕмӕ ахаст ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ. Къуайсы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хуыгаты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы ӕхсызгон цауыл фӕцин кодтой ӕрмӕст Къуыдаргомы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ Ирыстоны адӕм иууылдӕр. Газ райдыдтой уазӕн. Зноны бонӕй нӕм райдыдтой уазӕн газ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ президентӕн, хицауадӕн, чидӕриддӕр йӕ хайад исы, уыдонӕн. Джуссойы Талбертӕн ӕрдӕйӕ сӕрӕнбон бирӕ трубатӕ нын балхӕдта. Уӕртӕ нӕм 2009 годӕй фӕстӕмӕ газ нӕй махмӕ, алты ращыди. Мӕ адӕм иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц газмӕ. Алкӕйдӕр хъӕуы, цӕмӕй алчидӕр тыхсы, адӕммӕ цӕмӕй сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой абоны бон, алкӕйдӕр чужинад фӕнды. Мӕ райдыдтой мӕнӕ кусын уырӕн. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Хъуамӕ алцыфӕрдмӕ иуылдӕр фӕуой. Парламенты депутат Хуыгаты Алан дӕр банысан кодта, цӕмӕй ацы хъуыддаг нӕ къухы бафта, уый тыххӕй баконд кӕй ӕрцыд егъау куыст. Уый ма банысан кодта, кӕй хъӕуы ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй ӕрмӕст Къуайса нӕ, фӕлӕ ма газы хӕтӕл цы хъӕутыл цӕуы, уыдон дӕр ифтонг ӕрцӕуой ӕрдзон газӕй. Тынг ахсджиаг хабар у, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ тынг хорз хабар нӕ комбӕстӕйӕн. Ашы газ нӕм, газы хӕтӕл нӕм кӕй рашӕвджен ис ӕввахс рӕстӕджыты, уый афтӕ зӕгъджынӕн ӕмӕ ма мӕнӕ абон садӕм сӕры уыдон кӕй зӕгъын ӕй иууылдӕр цин кӕнынц. Уыдоны ӕдде ма чи ашыдис, сӕ хӕдзӕрттӕм чи ныууагъта, уыдон дӕр ӕй фехъуыстой, уӕд бирӕтӕ фӕзыстой, бирӕ адӕм фӕзыстой ӕмӕ фӕцин кӕнынц уыдон махимӕ дӕр. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ма ӕрмӕст газы тыххӕй фӕстӕмӕ роличысты сӕ хӕдзӕрттӕм, фӕлӕ Олджихонмӕ нӕ бынаты шы адӕм баззадис. Уыдон ӕмӕ уый причина фӕзындис ӕмӕ ма ныууадзой сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый стыр хъуыддаг у. Мӕ бузныджы ныхӕстӕ, конечно, зӕгъын хъӕуы 16 азы мидӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсын Чадамосы хорздзинадмӕ. Мӕ кӕдӕй-уӕдӕй нӕ къухы ӕфты ӕмӕ хицауадӕн дӕр зӕгъын хъӕуы бузныг, чи архайы, стӕй мӕнӕн не мзӕххон Джусойты Альбертӕн, трубатӕн ын чи рарвыста. Мӕ ноджы чидӕриддӕр хайад исы ацы хъуыддӕгты. Уӕрӕсе ӕххуысы фӕрсыдӕджы бирӕ куысты сӕвджени мӕнӕ Койсайӕн йӕхимидӕг куыдӕй базыдтам, афтӕмӕй алы хӕдзармӕ дӕр хъуамӕ газ басӕуа. Ӕмӕ махом ӕз ӕй банысан кӕнджынӕн ӕмӕ йӕ хицауады раздӕр ӕвӕрдтон уыцы фарста, цӕмӕй канд Койса нӕ, фӕлӕ ма газ шы хъӕуты хсӕнты рашӕвджени. Хъӕусы хъӕуты цӕрджытӕм дӕр цӕмӕй бауарзой газы хӕтӕл сӕ хӕдзӕрттӕм. Стыр ныфсимӕ хорз хабарыл сӕмбӕлдысты ахуырадон уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Скъолайы директор Тедеты Индира куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ сӕ уырнгӕ дӕр нал кодта, газ ӕрбауадзыны куыстытӕ ма искуы райдайдзысты, уый. 2009 азы куы райдыдтой газуазын, уӕдӕй хӕрзы бӕхц ӕрбауагътой Къуайсамӕ ӕмӕ мах дӕр ныфс уыд ирбасаджы фӕлӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ махи онг не рбахӕццӕ ис. Ӕмӕ еныр кӕй загътой, газ ӕрбауадздзыстӕм, уый нын иуылдӕр тынг ӕхсызгон уыдис. Тынг ӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уӕлдайдӕр Джусойты Альберт махӕн фарон ӕрбаласта иронау хӕтӕлтӕ, трубатӕ. Ӕмӕ уыдтам трубатӕ нӕхицӕн ныфс ӕвӕрдтам, дзӕгъӕлы ласт не сты, фӕлӕ нӕ уӕддӕр тынг нӕ уырныдта. Фӕлӕ знон куыст райдыдта, ӕрбацыдысты кусджытӕ, нӕхуыдтӕг сӕ федтам, нӕ республикӕйы хицауад дӕр ам уыдысты, фидар ныфс нын бавӕрдтой, кӕй уыдженис ацы зымӕг. Кӕй нал тыхсдзыстӕм сугыл ӕмӕ газы фарсмӕ нӕ зымӕг кӕй ӕрвитдзыстӕм. Уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъӕм нӕ паддзахады хицауадӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сӕ къухы бафта, сӕ разы цы стыр хӕс сӕвӕрдтой, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Мӕ газ куы уӕд чи зоны, ма чи баззадис, уыдон сӕ сӕрд куы фенчондӕр, уӕд нал фӕнд кӕной ализынмӕ. Хӕй ныфс нӕ ис стыр. Мӕ махӕн дӕр нӕ ныфс ма басӕттӕд, нӕ ныфс сыххӕстуат. Мӕ хицауадӕн дӕр сӕ къухы бафтӕд, цӕмӕй ацы проект кӕронмӕ дзӕбӕхӕй саразой. Ӕрдзон газы фӕзындмӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кастысты Къуайсайы цӕрджытӕ се ппӕт дӕр. Уыдонӕй хорз ӕмбарынц, ацы хъуыддаг стыр ахъаз кӕй фӕуыдзӕн хуымӕтӕг царды уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнынӕн, уӕлдайдӕр чысыл сабиты ныййарджытӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныгджы ныхӕстӕ зӕгъын Джуссойты Альберт Александровичӕн, нӕ президентӕн, ӕмӕ ноджы чи исы, уыдонӕн газ нӕм кӕй райдыдтой уарзыны тыххӕй. Къуыдаргомӕн тынг ӕхсызгон хабар у, кӕй нӕм райдыдтой газ уарзын. Нӕ сӕрд тынг фӕхуыздӕр уыдзӕнис ноджыдӕр. Тынг зын уыдис нӕ газӕй бӕлӕтты-иу ластой, ӕмӕ-иу машинӕ дӕр кӕмӕндӕрты нӕ уыдис, ма-иу тыхстысты. Тем более зымӕгы. Ерын фенчондӕр уыдзӕнис, ма ма сын ноджы иу хатт стыр бузныг Къуыдаргомы номӕй дӕр ма ма сӕрджыты номӕй дӕр. Къуайсайы цӕрын, кусын садиккы. Мӕ мӕ стыр бузныгы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Къуайсайы коммӕ газуадзын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй. Уӕртӕ 16 азы Къуайсайы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц газмӕ. Мӕнӕ кӕдӕй-уӕдӕй райдыдтой газуадзын. Цӕрджыты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнынӕн ма ис ноджыдӕр иу стыр нысаниуӕг. Ныр бирӕтӕн фадат фӕзындзӕн Къуайсайы чысыл амалиуӕгад райтынг кӕнынӕн дӕр. Суг зын у, кӕмӕн йӕ бон нӕу, кӕмӕн кӕмӕ хсонӕй, кӕмӕн йӕ бон фыдӕбон кӕнын нӕу, кӕмӕн тем корпус тедтам, чи четвертыймӕ хӕссы суг, чи пятыймӕ хӕссы мӕ, конечно, газ удобство. Фӕлӕ ӕз хъуыды кӕнын, мӕ бомборджысты адӕм иннӕтӕ дӕр, чи не мбары, уыдон дӕр ӕй бомборджысты сты, газ у хорздзинад. Газ кӕм и, уым шорт дӕр уже фӕивы, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, нӕмӕнгӕй дӕр фӕивджени хорзырдӕм. Сӕгӕй дӕр одам офтӕ зауй, мӕнӕ нӕм газ росыд, мӕнӕ шорт фӕхуыздӕр и, чи зоны, мона мишитӕ сӕрынмӕ дӕр ссӕуы, чи зоны, уже чидӕр ин кӕрджыныл дӕр бирӕ ход проблема вӕййы, чъырӕй уӕлосӕм куыддӕр, чидӕр уже пекорник бокӕнджын, чидӕр муж теплицотӕ сорозам, муж чидӕртӕ уже удобство, газ тынг удобный чидӕр, адджын кӕрунмӕ не мборӕм, фӕлӕ мборыс самадджын. Къуайсӕгты ныфс ис ацы ӕхсызгон хабар бирӕты кӕй сразӕнгард кӕндзӕн сӕ райгуырӕн къуыммӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхынмӕ. Бирӕтӕн та фадат ратдзӕн ног коммерцион проекттӕ реализаци кӕнынӕн. Четхъуты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Хорз лӕвар чысыл чиныгкӕсджытӕн. Мыхуыры рацыд фыссӕг Джыккайты Белӕйы радон чиныг «Аргъау Домбайы тӕрхон» ӕмӕ йын уыд презентаци. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдӕгӕй банысан ӕрцыд, аргъӕуттӕн кӕй ис арф хъомыладон потенциал. Ахӕм мадзӕлттӕн та егъау нысаниуӕг нӕ бӕстӕйы культурон царды. Презентацимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уагъд ӕрцыд Джыккайты Белӕйы аргъау «Домбайы тӕрхон»-ы презентаци. Сывӕллӕттӕн йӕ ирд ӕмӕ зондзонӕн уацмыстӕй зындгонд чи у, уыцы авторӕн ацы чиныг у 12-ӕм. Джыккайты Белӕ ӕрвылаз дӕр йӕ чысыл аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕны ног аргъауӕй. Алы хатт дӕр вӕййӕм байдайы нӕ чысыл лӕвар, нӕ чысыл хуртӕн. Уый стыр хӕрзиуӕг у. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕны, парахат кӕны йӕ ирон ӕвзаг. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр иу гыццыл тӕпп бахӕссын нӕ ирон ӕвзагмӕ, нӕ чысыл хуртӕн, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзагыл сын уа ӕрмӕг. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ чиныг рауадзын ссис ӕхсызгон традици. Ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Белла Владимировна представитель замечательных людей. Ее добрые произведения, поучительные, пронизанные добротой, чистотой, справедливостью. На примере моей дочки, она очень любит, она прочитала все ваши книжки и очень любит их читать. Фыссӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта чиныг рауадзынмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр: редактортӕн, версткагӕнджытӕн, нывгӕнджытӕн, спонсортӕн, стӕй йӕ уарзон адӕмӕн. Адӕймаг иунӕгӕй мӕгуыр хъӕды халон дӕр нӕ сӕры. Ӕмӕ мӕ бузныг зӕгъын фӕнды, ацы чиныг чи рауагъта, сӕрмагонддӕр Хъотайты Марияйӕн, комитет информациимӕ печати сӕргълӕууӕг Хъотайты Марияйӕн, йӕ хӕдивӕг Харебаты Майяйӕн, рауагъдады кусджыты йӕ сӕргълӕууӕг Бӕззаты Аланӕн, сӕйраг редактор Хуыгаты Анатолийӕн, чызджытӕн Лана Агуындӕ, Росагӕй мӕ нӕ уырныдта, Перви фыццагӕм июнмӕ кӕй расӕвдженис, фӕлӕ мын фидарӕй загътой, расӕвдженис. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Ӕппӕты сӕйрагдӕр та типографиямӕ куы цыдис, мӕхуыдтӕг уыдтӕн ӕвдисӕн Мадина Владимиры чызг, куыд лӕууыдис станокы цур райсомӕй изӕрмӕ. Мӕ уӕддӕр уыйбӕрц сарӕзтой мӕ фыццагӕм июнмӕ дыууын ӕстӕм маймӕ чиныг рацыдис. Аргъау Домбай тӕрхоны редактортӕ сты Бязырты Роланд ӕмӕ Уаниты Диана, нывгӕнджытӕ Ӕлборты Ӕхсӕртӕг ӕмӕ Марданты Альбинӕ. Арафӕлдах-бафӕлдах кӕны. Уӕд ын фыццаджыдӕр нымайы нывтӕм ӕркӕсын байдайы, мемӕ тынгдӕр бахъары зӕрдӕмӕ, тынгдӕр ӕй бангарын байдайы, стӕй йӕ бакӕсы, кӕннод та йӕ бакӕсын кӕнын байдайы ныййарджытӕн. Джыккайты Белӕ уацмысты хицӕн кӕны уыцы-иу ӕмрӕстӕджы фыст кӕй цӕуынц ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Ӕмӕ стӕй куы ратӕлмац кӕнын уырыссаг ӕвзагмӕ, уӕд та нын мӕхицӕн дӕр зӕгъын байдайын, размӕ нын Уӕрӕсейы адӕм дӕр базоной нӕ аргъӕуттӕ, нӕ культурӕ ӕмӕ афтӕ кӕнын мӕ куыст. Ног чиныджы тыххӕй йӕ тӕлмӕнтӕ радзырдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы доцент Биазырты Алла. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, аргъӕуттӕн ис арф хъомыладон потенциал. Аргъауы мидис у куыд ӕрвылхатт, афтӕ та ныр дӕр хӕлар ӕмӕ хӕрам тыхты тох. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕйраг архайӕг кӕм у уызын. Уый кӕд чысыл ӕмӕ фыдхъуын у, уӕддӕр йӕ гуманистон ахаст ӕмӕ позицитӕй йӕ алыварс цӕрджытӕм ӕлхӕны чиныгкӕсӕджы зӕрдӕ ӕмӕ чысыл сабиты та ифтонг кӕны хӕлардзинад ӕмӕ адӕмуарзоны ӕууӕлтӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕрдӕхӕлар у, афтӕ йӕ чингуыты дӕр агитаци, пропагандӕ кӕны хӕлцы хӕрзиуӕгмӕ ӕмӕ рӕсугъд сомбон, рӕсугъд фидӕнмӕ. Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент Тереты Залинӕ дӕр банысан кодта, ацы мадзалы нысаниуӕг республикӕйы культурон царды. Аргъау Домбайы тӕрхоныл дзургӕ уый бахахх кодта чиныг сывӕллӕттӕн райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ иумийагӕй цардмӕ уарзондзинадӕй ӕххӕст кӕй у, уый. Меня всегда удивляет, как вы разрешаете конфликт между разными чувствами, понятиями. Еще меня всегда подкупает то, что вы воспитываете вот в этих своих сказках, сказках семейные ценности, преданность семье, преданность родителям, брату, сестре. То есть это все то, что сегодня актуально, и, и эта тема никогда не избывна, она неисчерпаема. И вы из одной сказки в другую переносите, находите новые образы, говорит о богатстве вашей души как автора, как писательницы о вашем удивительном сказочном мире, который живет в вашем сознании. Банысан ма кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн аргъӕутты чиныг уагъд кӕй ӕрцыд Хуссар Ирыстоны мыхуыры хӕдзары. Уый размӕ ма ам уагъд ӕрцыдысты Джыккайты Беллӕйӕн ноджыдӕр ӕртӕ чиныджы. Белла Владимировна, я вас поздравляю. Коллектив типографии вас поздравляет с выходом вашей книги, ваших сказок. Наш коллектив фактически работали до 12 часов ночи, чтобы успеть ее выпустить к Дню защиты детей. С чем я поздравляю всех нас с выходом вот такой красивой, прекрасной книги. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иууылдӕр ныууагътой хорз фӕндиӕгтӕ Джыккайты Беллайы ног чиныджы тыххӕй. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ирон аивадӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Гастролон туры фӕлгӕтты нӕ драмон театры артисттӕн фадат уыд сӕ арӕхстдзинадӕй Майкопы сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнынӕн. Уыдоныл хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой режиссер Джелыты Хъазбеджы ӕвӕрд спектакльтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм гастролтӕ хорз фадат дӕттынц артисттӕн ӕндӕр сфӕлдыстадон коллективтимӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнынӕн. Адыгеяйы кӕронмӕ бахӕццӕ сты Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры гастрольтӕ. Уыдонӕн уыд стыр ӕнтыст. Спектакльтӕ ӕвдыст ӕрцыдысты Пушкины номыл адӕмы хӕдзары. Адыгеяйы нӕ театры труппа равдыста режиссер Джелыты Хъазбеджы ӕвӕрд дыууӕ спектаклы. Артисттыл сценӕмӕкӕсӕг сӕмбӕлд стыр овацитимӕ. Уыдон нал уагътой сценӕйӕ, афтӕ тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ сӕ аив ӕмӕ профессионалон хъазт. К сожалению, к сожалению, да, это правильно. Два замечательных вечера, э, прям с наслаждением. Я хочу поблагодарить наших коллег. Давайте мы похлопаем еще раз. И мы решили, мы хотим возобновить эту традицию, мы хотим дружить, мы хотим, чтобы мы ездили, мы хотим, чтобы к нам ездили. И сегодня мы решили, даже на пресс-конференции мы сегодня говорили, что это будет у нас ежегодная встреча. Именно с этим театром мы решили, что это будет ежегодно, что мы, вы к нам, что мы Дыууӕ театры аивадон къухдарӕггӕнджытӕ бадзырдтой, цӕмӕй арӕхдӕр кӕрӕдзимӕ цӕуой ӕмӕ ахӕм спектакльтӕ рухс кӕной театруарзджыты зӕрдӕтӕ. Поблагодарить э, за эти два прекрасных дня, за эти два прекрасных вечера, которые вы, наши прекрасные зрители, разделили с нами и смеялись, и поплакали, и вот стоим сейчас, друг другу радуемся. Что может быть лучше? Что может быть лучше? Вперед, вперед. Спасибо, спасибо еще. Давайте еще раз похлопаем нашим гостям. Спасибо большое. Спасибо! Адыгейаг сценӕмӕкӕсӕг тынг бауарзта ирон артистты. Сӕ профессионалондзинадӕн сын скодтой бӕрзонд аргъ. Спектакль очень понравился. Я такое получила удовольствие. Ну, давно, давно я так не испытывала так, такого. Вообще, мне артисты очень понравились. Я вчера сюда приходила и сегодня. Такие талантливые. Прям мне очень, очень понравилось. И даже до слез. Провели вместе с актерами Осетинского театра 2 часа вот, я не знаю, восхищения, восторга. Актеры играли так, что ты верил каждому слову, что ты сопереживал. Они настолько влились в роль этих зверей, которых показывали, что в конце даже, когда они вышли из роли, ты уже даже не видел актера. Они как будто бы продолжали даже на поклоне быть еще вороном, волком, собакой. Спектакльтӕ цыдысты дыууӕ ӕвзагыл синхронон тӕлмацимӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ бирӕтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ сӕ тӕлмацгӕнӕг дӕр нӕ хъуыд. Афтӕ аив хъазыдысты артисттӕ. Стӕй, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг у диссаджы рӕсугъд ӕвзаг. Я с большим удовольствием посмотрела этот спектакль. Для меня он был очень неожиданно. Обычно я, как кавказские спектакли, как-то не на таком уровне, к сожалению, проходит. Но этот спектакль, эта тема очень меня удивила. Какие у вас шикарные актеры. Как они физически, как они, ну я не знаю, умеют и прыгать, и скакать, изображать, и при этом речь такая, пластика какая, перевод шикарный. Он меня прямо он, я боялась, что буду не те впечатления получать, потому что не люблю слушать двойной язык. А тут перевод был шикарный. Хочу поблагодарить за такой спектакль. Хочу сказать, что первый раз я смотрю спектакль на осетинском языке. И самое удивительное было ощущение, что ты понимаешь и язык, и всю эту великолепную сценографию, игра актеров – это отдельные комплименты заслуживают. На самом деле очень профессиональные артисты. Спектакльмӕ ӕрбацыд бирӕ ӕвзонг адӕм дӕр ӕмӕ фӕсмон нӕ фӕкодтой. Это был прекрасный спектакль, он мне очень сильно понравился. Были талантливые актеры, просто изумительные спецэффекты. И это очень эмоциональный спектакль, всем советую его посмотреть. И желаю, чтобы дальше проходили такие прекрасные спектакли. Спектакль, он был очень интересным и вчера, и сегодня. Все актеры очень хорошо играли, и общее впечатление очень хорошее. Была на двух спектаклях вчера и сегодня, и я под впечатлением. Я даже без переводчика иногда смотрела, потому что осетинский язык очень красивый язык, и музыка просто невероятная. Эти два спектакля меня очень поразили, я под эмоциями, мне очень понравилось. Паддзахадон драмон театры артисттӕн ис хорз фадӕттӕ ӕндӕр сфӕлдыстадон коллективтимӕ зонгӕ кӕнынӕн ӕмӕ сӕ сӕ фӕлтӕрддзинад исынӕн. Уыдон райстой уникалон профессионалон фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон арӕхстдзинад. Адыгеаг синемӕкӕсджытӕн та ӕвдыст ӕрцыдысты аив ӕвӕрд спектакльтӕ. Чертхъоты Регина, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дун авд, ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дун цыппар, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дун ӕртӕ, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун цыппар, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дун ӕхсӕз, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.